Buenas tardes, buena tardi. Fer memoria de José Antonio Labordeta y charrar d'él aduya a zarrar ixe forau tan gran que nos en dejó cuando marchó. En a cultura, en a literatura, en a poesía, en a canción, en a política, en a vida. Yo, ya m'escuitan, quiero fer-lo en aragonés. Y lo foi porque me pienso que a él le faría goyo escuitar aragonés en ista trobada. Él heba naxiu en una familia ilustrada, y os ilustraos d'Aragón fueron os primeros que dejaron de charrar ista luenga fa una pilera d'anyadas. Asina que él no pudió escuitar l'aragonés en su casa, en a casa suya, pero tenió que escuitar-lo cuando puyaba ta Canfranc a veraniar dende chicorrón, porque en ixas vals d'o Pirineu s'amagaba l'aragonés, ixa luenga que yera pa os furos y pa os que no teneban estudios. Él quereba que ista luenga continuara viva y caminara enta debant, y por ixo cantó muitas vegadas en aragonés, anque no lo charraba. Él charraba un castellano poliu y repomponiau y pleno de palabras ampradas de l'aragonés. Y yo hoy quiero fer una encuesta. Ustés han escuitau muitas vegadas a José Antonio Labordeta, as cancions que él feba, y quiero vier si ustés aprendieron una micanya d'aragonés. Imos a fer encuesta, os d'a mesa tamién pueden chugar. Qué quier decir a palabra cadiera? Levanten o brazo. No bi'n ha mas? Cadiera. Qué quier decir cadiera, sinyora? La cocina donde... No. Escuiten mas a Labordeta. No. A ver, os brazos otra vegada. Por allí, o de zaga. Sí? La cadiera es el banco de madera que hay junto al hogar. Ahí. Un poquet, otra cosa. En qué canción de Labordeta apareixe a palabra cadiera? A vier, os brazos. La vieja. La vieja. En la vieja. Recuerda estrofa? Ya, yo te digo: siempre te recuerdo, vieja, sentada junto al hogar, acariciando la lumbre, la cadiera y el tozar. Muy bien. Otra palabra, boira. Qué ye boira? Boira. Ah, boira. Qué ye boira, sinyora? Niebla. Y en qué canción de Labordeta apareixe boira? Quién ha dito? Qué ha dito por aquí? Aqueras montanyas. Aqueras montanyas. Fa memoria la estrofa? Eh? Aqueras montanyas. Dezaga d'ixas boiras te n'iré a escar, y crebando as mugas con yo en tornará. Rompiendo, detrás d'esas boiras te iré a buscar y rompiendo las fronteras conmigo volverá. Esa canción de Aqueras montanyas ye una viella canción occitana, y s'ha feito como himno d'os Pirineus, porque se canta en todas las lenguas que se charran en ixos monts, y Labordeta la grabó en aragonés. Bi'stá otra canción. Os de Zaragoza tienen que conoixer-la. Vienga! Zarajota Blues. Fan memoria de Zarajota Blues cuando dice: "A esta Zaragoza siempre se quiere dejar, junto a la boira y el cierzo ya parte del personal. La amo, la odio, le tengo un cariño ancestral". Palabras aragonesas, canción de Labordeta. Eh? Ahora voi a fer una pregunta con trampa, porque quiero saber qué ye somarda. No apareixe en as cancions de Labordeta, pero sí muitas d'as cancions de Labordeta tiene un puntet de somarda. Qué ye somarda, Emilio? Socarrón. Pero ye un socarrón aragonés, que no ye o mesmo, porque o somarda no sabe qué ye somarda, ni que fa gracia, ni quiere fer gracia. O somarda charra y se deja cayer. A Labordeta teneba muito de somarda. Y tamién le feba goyo contar historias de somarda, y seguro, a fe que han teniu que escuitar-le en os conciertos, contaba una anecdota que le heba pasau a Luis Buñuel cuando tornaba de replegar o premio de Cannes. Iba el hombre, ixo lo he escuitau yo muitas vegadas en los conciertos. Y Luis Buñuel caminaba por as carreras de Zaragoza y se troba con uno de o lugar suyo, de Calanda, que le clama: «Don Luis, don Luis, enhorabuena por ese premio que le han dau los gabachos. Ya era hora, ¿eh? Merecido, merecido. Pero la película, flojica, flojica». Muitas gracias por ayudar-me a fer memoria de Labordeta en aragonés y por chuntos zarrar china-chana o forau que nos en dejó.